Türkiye orman artışında Avrupa lideri, dünya dördüncüsü oldu. Küresel karasal alanın neredeyse 1/3'ünü ormanlık alanlar oluşturuyor. Türkiye, yıllık ortalama 118 bin hektar orman artışıyla Avrupa'da birinciliğe çıktı. Dünyada Çin liderliği korurken Rusya ve Hindistan üst sıralarda yer alıyor. Tropikal bölgeler dünya ormanlarının yaklaşık %45'ini barındırıyor. Brezilya, yıllık orman kaybında yaklaşık 3 milyon hektar ile başı çekiyor. Yangınlar ve hava olayları ormanlara büyük zarar verirken korunan alanlar da genişliyor.